Wow. Bonk. Jadi pertama kalian buka aplikasi berkas atau file yang ada di HP kalian. Terus ke penyimpanan memori telepon. Setelah itu cari berkas, download, dan klik file yang udah kalian download tadi. Dan ini dia nama filenya itu Funny Sound Effect by Saiteja. Nah ini kan filenya kan zip. Nah gimana biar jadi kayak folder biasa? Dan caranya kita klik filenya, terus kita klik buka zip yang ini nih. Dah setelah itu ini udah jadi folder kan. Dah jadi folder biasa, dan kalian klik lagi file yang ini, dan ini dia sound effect yang udah tersedia, jadi kalian nggak perlu potong-potong lagi. Dan ya udah kalian tinggal pakai untuk edit video-video kalian. Selesai.